Tha biadh gar toirt còmhla. Fàileadh rudeigin air an stòbh, poit cofaidh, do sheòladh mu thimcheall a' bhùird. San t-sreath seo, tha mi a' dèanamh reasabaidhean a tha a' toirt toileachas dhut agus a bhiodh furasta dhut fhèin cuideachd. Thig a-steach còmhla rium. Duine sam bith a tha eòlach ormsa, tha fios aca gu bheil mi air mo bheò-ghlacadh le cofaidh, is mar sin, tha seo gu math àrd air an liosta dhòmhsa. Tha lof agam an-diugh le iomadach fìllte bog na Fraing, coltach ri cluasag. Seo babka, cofaidh is seòclaid. Tha flùr làidir agam an seo, thèid sin a-steach dhan a' mhixer. Tha seo gu math furasta a chur ri chèile, agus an seo tha beagan burum agam, agus siùcar àbhaisteach. Salann. Agus pùdar cofaidh. A-nis. Is tha sinn ag iarraidh dìreach sin a mheasgachadh còmhla ri chèile. Sin a' cur glè mhath. Agus a-rithist sin, tha mi a' dol a chur bainne a tha meadhanach blàth. Agus tòisichidh sin am burum a bhith ag obair anns a' mhixture againn. Tha mi a' dol a chur a-steach ugh cuideachd, dìreach aon. A-steach leis. Agus thèid am mixer air airson faisg air 15 mionaidean. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an taois a' coimhead glè mhath. Tha thu a' faicinn gu bheil e air stiogail ris a' mhixer, ach tha sin ceart gu leòr. Tha thu cuideachd air faicinn gu bheil e air tighinn air falbh bhon a' chòrnair air a' bhobhla, agus 's e sin a tha sinn ag iarraidh. Agus mar sin, tha mi a' dol a chur a-steach an ìm againn. Agus 's e ìm a tha seo a tha blàth gu leòr airson a bhith air a mheasgachadh. Agus thèid seo air airson 5 mionaidean a bharrachd. Tha mi a' dol a thoirt sùil a-mach a dh'fhaicinn a bheil seo deiseil. Tha mi a' dol a dhèanamh an test air a dh'fhaicinn a bheil uinneag ann. Ò, tha, sin a tha sinn ag iarraidh. Ok, passed. Tha sin a' ciallachadh gu bheil an taois againn deiseil. Sin a-mach. Tha sinn ag iarraidh seo a chur air tray le beagan cling film, agus brùthaidh sinn seo a-mach dìreach mar cumadh an tray againn. Agus às dèidh dhomh seo a dhèanamh, tha mi a' dol a chur seo a-steach dhan a' fridge airson faisg air 2 uair a thìde. Airson an dìonadh seòclaid a dhèanamh, tha dìreach dhà no trì rudan agam ri chur a-steach dhan a' phana. Tha siùcar àbhaisteach a' dol ann, ìm, pùdar cofaidh. Tha blas cofaidh agus seòclaid a' dol uabhasach math còmhla ri chèile. Sin ag iarraidh spàin gu leth. Pùdar seòclaid. Agus beagan salainn. Agus tha bàrr agam seo, feumaidh mi bhith faiceallach leis. A-steach leis. Agus tha mi a' dol a thoirt seo a-null chun an stòbh. Tha sinn dìreach ag iarraidh gun tòisich a h-uile càil a leaghadh, agus an uair sin faodaidh sinn a dhol air ais airson an t-seòclaid a chur a-steach. Tha sin a' tòiseachadh a' fàs uabhasach gleansach. Tha seo air leaghadh a-nis, thèid sinn air ais a-null. Abair gu bheil fàileadh blasta sa chidsin. Tha mi a' dol a dhòrtadh a-steach an t-seòclaid, agus leis gu bheil seo cho teth, tha an t-seòclaid a' dol a leaghadh. Mar sin, fàgaidh sinn e airson dhà no trì diogan, agus an uair sin measgaichidh sinn ri chèile. So feumaidh sinn a bhith faiceallach airson am pìos a tha seo. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin fada gu leòr. Ò, chì thu, tha seo, tha an t-seòclaid a' tòiseachadh a leaghadh. Ò, tha seo cho gleansach. Tha mi dìreach ag iarraidh seo ithe an-dràsta. Mi fhìn, seo agus dìreach spàin. Dream date. Dìreach cùm ort a bhith ga mheasgachadh, sgrìobadh na h-oirean. Sinn ag ag iarraidh orm dèanamh cinnteach nach eil cnapan sam bith air fhàgail. Tha sin a' coimhead glè mhath, tha mi a' smaoineachadh. Agus tha tiona beag agam an seo, far a bheil mi a' dol a dhòrtadh an t-seòclaid. A-nis. Ù, abair gu bheil sin a' coimhead math. Tha sinn ag iarraidh dìreach gun tèid seo a-steach dhan a' fridge, gus am fàs e teth. Tha an taois againn a-nis air tighinn a-mach às a' fridge, is mar sin tha mi a' dol a bhruthadh a h-uile sìon a-mach agus sadail beagan flùr air a' worktop. Is tha sinn ag iarraidh cumadh ceart-cheàrnach a chruthachadh an seo. Agus beagan flùr air a' bhrow pin. Seo snog agus bog a' faireachdainn. Ò, tha na gàirdeanan agam rudeigin goirt le seo. Seo a-nis, tha sin a' coimhead glè mhath. Ù, tha mi a' smaoineachadh. Mar sin, ghluaisidh sinn suas, agus faodaidh sinn an sòs seòclaid againn a chur air. Wee spàin mhath, mar sin. Sgoile. Bidh seo cho chocolatey. An rud as fheàrr leam san t-saoghal. Ò, tha mi gu bhith a' snìpeadh seo nuair a tha na cameras air falbh. Bidh mi sin air an oir. Agus tha sinn dìreach ag iarraidh seo a bhruthadh timcheall air an taois againn. Dìreach mar spread sam bith eile a chleachdadh tu. Sin a' coimhead uabhasach blasta. Ach tha fios agam gum bi e fada nas fheàrr nuair a tha e blàth a-mach san àmhainn. Smaoinich gu bheil sin ceart gu leòr. So, às dèidh dhut sin a dhèanamh, tha thu ag iarraidh gu bheil thu a' dol a roladh seo suas bhon aon de na h-oirean goirid. Dìreach mar sin. A-nis. Agus tha thu a' smaoineachadh, ciamar a tha seo a' dol a dh'obair? Ach seo far a chì thu am babka a' tighinn beò. Tha sinn a' dol a ghearradh seo sìos a' mheadhan. Dèan cinnteach gu bheil thu a' cleachdadh sgian geur airson am pìos seo. Agus, wow, seall na fìltean. Agus tha sinn ag iarraidh dìreach draghadh seo a-mach beagan, dìreach pinch and pull. Dìreach mar sin. Agus tha thu dìreach a' dèanamh seòrsa de plait mar a dhèanadh tu anns an fhalt agad. Tòisichidh sinn mar sin. Sin am mullach am pìos seo. Dìreach mar sin. Mar sin. Agus tha sinn ag iarraidh an earrach dìreach a phasgadh. Mar sin. Agus cuiridh sinn am broinn an tiona. Ò. A-steach leis. Is faodaidh tu dìreach a ghluasad gus am bi thu na layers gu lèir, mar sin. Thèid seo a-nis dìreach air an oir airson am prùbh mu dheireadh. Tha am babka againn air fàs a-nis beagan, mar a chì thu. Agus an rud mu dheireadh, mus tèid e a-steach dhan an àmhainn, tha mi air bualadh aon ugh anns a' bhobhla seo. Agus a' dol a bhriseadh seo dìreach air a' mhullach, gus am bi e snog agus òr nuair a thig e a-mach san àmhainn. Seo a-nis. Agus a-steach leis. Ò mo chreach, tha mi toilichte le seo. Vibes taigh-fuine ach aig an taigh. Geàrr slice agus dèan cofaidh agus chan iarradh tu an còrr.